Aku ingat ketika kau menciumku dengan air mata mengaliri kedua pipimu. Dan kau berkata, tubuh-tubuh duniawi harus sering berpisah untuk tujuan duniawi. Dan harus terus terpisah, didorong oleh niat duniawi. Tetapi jiwa tetap menyatu dengan aman dalam tangan-tangan cinta. Sampai kematian datang membawa jiwa-jiwa menyatu itu kepada Tuhan. Pergilah kekasihku bersamanya. Cinta telah memilihmu sebagai utusannya. Biarkan lengan-lenganku sendiri yang kosong, karena cintamu akan tetap menjadi mempelaiku dan kenangan abadiku. Apakah kau sekarang baik-baik saja? Dan apakah kau masih sering terjaga di keheningan malam? Biarkan angin malam menyampaikan kepadamu setiap detak dan kasih sayang jantungku. Apakah kau sedang menimang-nimang wajahku dalam ingatanmu? Kalau kau melihatnya, wajahku tidak lagi seperti dulu, karena kesedihan telah menjatuhkan bayang-bayangnya ke paras bahagiaku. Ketidakjelasan hidup telah melemparkan aku ke atas dadanya. Kesedihan telah mengalahkanku. Layarkan senyummu ke dalam udara. Itu akan menghidupkan aku. Hembuskan wewangianmu ke dalam udara. Itu akan membuatku bertahan. Oh kekasihku, betapa besarnya cinta dan betapa kecilnya diriku.